Okay, well, good evening, everyone. Lovely to see you all. Should we just start with a prayer to God? Lord God in heaven, we come and we bow before your throne. ای خدای ما در آسمان به سمتت اومدیم و سر خم میکنیم جلوی تخت پادشاهیت. We thank you for this time that we can open your holy word, the Bible. سپاس تو رو بابت این زمان که میتونیم کلمات تو بخونیم. And we thank you for the wonderful lessons we will learn as we read your word. و سپاس بابت این درس خیلی خوبی که امروز میتونیم از بین سخنانت پیدا کنیم. Please help us to understand what we read and then to put those lessons into practice in our lives. لطفاً کمک کن که بفهمیم چیزی رو که میخونیم تا بتونیم عملی تو زندگیمون اجراش کنیم. We ask our prayer in Jesus' name. و این دعا رو در راه عیسی مسیح میخوایم. Amen. آمین. Okay, so tonight we have one of the most famous, well-known, exciting stories in the whole of the Bible. و امشب داستان دیوید میدونید. داستان داوود پادشاهی که بهترین و مهمترین داستان‌های کتاب مقدس. So if we had to choose maybe the top 5 exciting stories in the Bible, what might you think of? فکر می‌کنم اگه 5 تا می‌خواستید داستان برتر انتخاب کنید تو کتاب مقدس چیا رو انتخاب می‌کردید؟ یعنی هم جدید هم قدیم. آره، تو کل کتاب مقدس. فیوریت ندارید؟ من Joseph? Yes? آدم و میو. Adam and Eve? همسایه مهربونه همون مرد سامریه که چی؟ مرد سامریه که عیسی میگه بهش میگن همسایت کیه، اون مرد سامریه رو تعریف نه، شخصیت. نه گفتم از جدیدم. حالا دیگه اون این همه شخصیت بزرگ، اون همسایه آقا ده همسایه و آقای همسایه نوآ، Ruth? Daniel in the lion's den, maybe? دانیال خوندیم. Okay, so tonight, David and Goliath. و امروز داوود و جولیات. Do we all know all about David and Goliath? میدونید همتون راجع به داوود و جولیات؟ فکر نمی‌کنم. You know the story? Yeah. Yes? Okay, now we're going to read the story, but not like we're reading it at Sunday school for children. حالا میخونیم داستان، حالا میگه نه مثل این که حالا برای بچه‌ها تو ساندی اسکول میخونیم، یه جایشو باید پیک کنیم بخونیم. Because behind this story, as exciting as it is a parable or an allegory. چون علیرغم اینکه داستان خودش یه داستان خیلی جالبه، ولی پشتش در واقع نهفته است، یه مثال و یه نمونه و الگویی پشتش. So as we read, as we go through, we want to think about what the characters in the story, who they might represent. و همونطور که داریم میخونیم میخواد به این نتیجه برسید که هر شخصیتی تو این داستان بیانگر چی هست و نمایانگر چی. So before we even start reading, who do we think David might represent or point forward to? قبل اینکه شروع کنیم که فکر می‌کنید داوود نمایانگر چه کسی باشه؟ به کی میخواد اشاره کنه؟ میشه از داوود به چه کسی رسید؟ Have a guess. حدس بزنید. خب این نمیدونم. He was a faithful man. He was a انسان با hero. خدا بوده، شجاع بوده، یه قهرمان He's بوده. going to save God's people, Israel. قراره انسانای اسرائیل رو نجات بده، قوم خدا رو نجات بده. شبیه موزس. عیسی دیگه. عیسی Jesus. مسیح. Jesus. Who said Jesus? شبیه عیسی. محمد. Muhammad. Good boy. So, yes. So David is going to represent the work of Jesus. پس داوود همین کاری رو داره میکنه. داوود در واقع بیانگر کاریه که عیسی قراره در آینده بکنه که میاد بنی اسرائیل رو نجات میده. But he's fighting against Goliath. Do we know anything about Goliath? ولی خب فرقش اینه که اینجا قراره با جولیات بجنگه. چیزی از جولیات میدونید؟ هم آخرین بود. اولین پادشاه قهرمانی که خیلی قوی بود. It was a big man, Philistinian big man. Okay. Yeah, he was a giant. We say giant. Yeah, giant. So let's start reading. But as we read, we're going to think about the work of Jesus defeating a giant. و پس با این شروع می‌کنیم به خوندن، ولی این تو ذهنتون باشه که چجوری عیسی مسیح غول پیکرها رو
شکست داد. دقیقاً کاری که دیوید میخواد. Okay, so it's 1 Samuel chapter 17, اول سموئل باب 17 361 and we want to read the first 3 verses. 361 سه تا آیه اول. 360. You give me page numbers. 360. Okay. Who wants to start? آره باب 17 آیه 1 تا 3. و اما فلسطینیان لشکریان خود را برای نبرد گرد آورده در سکوی یهودا جمع شدند و در افس دمیم جایی میان سکوه و ازیگه اردو زدند. شاول و مردان اسرائیل نیز گرد آمده و وادی ایلا اردو زدند و در برابر فلسطینیان صف آراستند. فلسطینیان در یک طرف بر کوهی ایستادند و اسرائیلیان در طرف دیگر بر کوهی و دره در میانشان بود. مرسی. Okay, good. So we read this way around with Farsi. It's good. مثلا یه توضیح کوچیک اول اسرائیل و فلسطین و این جفتش یکی نبودن. یه توضیح مختصری اسرائیل چه فلسطین چه. یعنی اون موقع فلسطینی‌ها تسخیر کردن سرزمین اسرائیل. Just explain briefly about Palestine and Israel. Yes. So, Philistines, what does the word Philistine sound like? اسم فلسطین کلمه شبیه چیه؟ فلسطین. Sound like a group of people in the world today. شبیه اسم گروهی از مردم در الان زندگی میکنن. اسرائیل. Who's the Philistines were the enemies of Israel. And دشمنان اسرائیل. who are the enemies of Israel today? الان دشمن اسرائیل کیه؟ فلسطین. Palestine. Not Palestine. It's the same. Palestinians. Yes. Is the same word? It's the same word. Okay. So they lived by the sea. They were along the coast. و اون برد خط ساحلی زندگی میکردن بالای رود بودن. And they live there today. It's what we call the Gaza Strip. و همون غزه نوار غزه‌ای که میگیم الان امروزه همون جاییه که قبلا زندگی میکرد. یعنی همینا که الان امروز همینا که الان هم مشکل دارن. اینا میگن مال ما، اونا میگن نه این بر خدا وعده‌شو به ما داده. سر همین کشورهای اسلامی فلسطین رو ساپورت میکنن که مقاومت کنه جلوی اسرائیل. چون حق با اسرائیلیاست 100%. چون از قدیم هم مال اینا بوده. اینا میگن که منجی ما امام نه ویدیو رو دیدید راجع به زمان فرستادم. آره. اینا میگن همچین کسی میاد، اینا میگن خب نه وعده‌شو داده، بعد با توجه به اتفاقاتی هم که داره میفته حداقل راجع به اسرائیل اینا درست‌تر میگن و خود مسلمان‌ها میدونن که اینا درست میگن راجع به اسرائیل. چون تو اون جنگ 4 روزه عرب هم 1976 کسی فکر نمی‌کرد اسرائیل شکست بخوره. اسرائیل برنده شه. ولی 4 تا کشور عربی رو نابود کرد در عرض 3 روز 4 روز. 6 روز آره جنگ 6 روزه بود. و سر همین اینا یه ذره ترسیدن از قدرت اسرائیل و مطمئنن که اگه قرار در آینده اتفاقی بیفته برای اینا قراره بیفته. واسه همین خیلی دارن شارژ میکنن منطقه رو که علیه اسرائیل وایسن. ولی خب اینا میگن سرزمین بعد از طبقه. So we've got Israel on one side and we've got the Philistines or Palestinians on the other side. طبق سه تا آیه هم که اسرائیل رو سمت داریم، فلسطین هم یه سمت. So who was the king of Israel? پادشاه اسرائیل اینجا کیه؟ Verse 2. نه داوود نشده بود قبل داوود. Verse 2. آیه 2. Shaul. Yeah. Saul. Now was he a good king? پادشاه خوبی بوده؟ نه. No, he started off well and then شروعش خوب بوده ولی بعداً به خاطر این شاول و داوود و سلیمان سه تا کسی هستن که میگن پادشاه خدا تو قدیم هم وجود داشته دست اینا بوده ولی قاعدتاً شاول رو روش حساب نمیکنه چون شاول آدم درستابی بود. So we've got the Philistines on one side, Israel on the other, and then there's a valley in the middle. و یه دره هم که وسط بوده دیگه اینا بالا بودن اینا هم بودن. Now, there's a very famous psalm, Psalm 23, that talks. Let's have a look at Psalm 23. اینجا نگه دارید مزامیر 23 راجع به این دره 100% چیزی داره برای گفتن 690. So the first question is, who wrote Psalm 23?
کی اینو نوشته؟ مزامیر 23 دیوید. David, yes. And it says a psalm of David. و اینجا زیرش اصلا نوشته دیگه میشه مزمور داوود. And verse 1 talks about God being David's shepherd. و آیه 1 داره میگه که خداوند شبان داوود بوده. And what was David's job as a شغل boy? داوود چی بود؟ Shepherd. But we look in, if we can just read verse 4. آیه 4. آره. حتی اگر از تاریک‌ترین وادی نیز بگذرم از بدی نخواهم ترسید، زیرا تو با منی، عصا و چوب دستی تو قوت قلب میبخشد. Okay, so David here expresses, even when he's, what does the valley of the shadow of death mean? اینجا الان معنی این وادی تاریک و مرگ، یعنی پاورقی رو هم نگاه کنید نوشته وادی سایه مرگ. معنیش چیه؟ What could it mean? It's not necessarily literal. حالا الزاما نمیخواد واقعی باشه، شاید یه معنی دیگه داشته باشه. شاید مرگ روحانی. Death or approaching death when he's in trouble. شدن به مرگ، وقتی تو یه مشکلی میافتی، آره سخت، آره به مشکل میخوری. So when he's in trouble and داره میگه سایه مرگ. his enemies are about to kill him. و وقتی یعنی تو مشکل بوده یه جایی و دشمنام خواستن بکشنش. But how does he feel in verse 4? ولی چه حسی داشته تو آیه 4 میگه بدی نخواهم ترسید زیرا تو با منی، عصا و چوب دستی تو قوت قلبم میبخشد. شجاع با ایمان. He was brave enough. Brave? Unafraid. Yeah. نترسیده دیگه. Not afraid. And that's a really interesting thing when we come back now to Samuel. الان برگرد به ساموئل، چون این دقیقاً خود داوود که اینو بعدا نوشته از همین جنگش نوشته اینجا. Because we're going to read about a man now who would make every one of us afraid. چون الان راجع به جولیات که می‌خوایم بخونیم یه آدمیه که ممکنه هر کسی مثل من و شما رو بترسونه. And in verse 2 and verse 3 we read that they were literally in a valley. و خوندیم که خب فیزیکاً و واقعاً به توی یه دونه دره بودن. این همون دره بحثش که اینجا بود اینجاست. So let's read about Goliath now in verse 4. آیه 4. So can we read verse 4 to verse 11 please? 4 تا 11. از اردوی فلسطینیان پهلوانی بیرون آمد، جولیاتنام اهل جد، که قامتش 6 ذراع و 1 وجب. کلاه خودی برنجین بر سر داشت و به تنپوشی از زره به وزن 5000 مسقال برنج مربس بود. برفاهایش ساخت‌های برنجین داشت و زوبینی برنجی میان دو کتفش آویخته بود. چوب نیزه‌اش همچون نبرد بافتگان و سرنیزه‌اش 600 مسخال آهن بود. سپردارش نیز پیشاپیش او می‌رفت. جولیات ایستاده به بانگی بلند صفوف اسرائیل خطاب کرد و گفت چرا بیرون آمده برای نبرد سفارایی کرده اید؟ آیا من فلسطینی نیستم و شما خادمان شاول؟ پس حال مردی برای خود برگزینید تا نزد من آید. اگر توانست با من بجنگد و مرا بکشد ما بندگان شما خواهیم شد، اما اگر من بر او غالب آمدم و او را کشتم شما بنده ما خواهید بود و ما را خدمت خواهید کرد. فلسطینی افزود من امروز صفوف اسرائیل را به چالش میکشم، کسی به من بدهید تا با هم بجنگیم. شاول و همه اسرائیلیان با شنیدن سخنان آن فلسطینی به وحشت افتادند و بسیار ترسیدند. Okay. So, let's think about this man Goliath. How big was he? چقدر گنده بوده؟ با توجه به 6 ذراع الان با توجه به این یه اما رو نوشته. ذراع ننوشته. What does it say in your version? هر 45 سانت. It's a very old measurement. Yeah. Old So in Hebrew it says it was 6 cubits. Yeah. What's a cubit? تو عبریش نوشته 6 کیوبیت. You know. هر کیوبیت چقدره؟ How long is? Do you know? No. Okay, we're all going to learn something. So a cubit is on a man's hand from the elbow to the top of your finger. هر اینقدر That's میگن a یک cubit. کیوبیت. Okay. Now he was 6 cubits and a span. A span is from yeah. 6 تا اینا بوده یه دونه عین. یه بچه. سمت بوده هم سمت که 3 meter. He was about 9 feet tall. Yeah.
We don't know feet. 3 meter. Sorry, 3 meters. Yes, 3 meters. So almost as high as the ceiling. But he wasn't tall and skinny like me. He was broad and in proportion. ولی خب لاغرم نبوده. یعنی خود من نبوده که پر بوده برام. Now, how is he described in verse 4? آیه 4. What's Goliath in Farsi? Juliet. Joliet. But how is he described in چجوری verse 4? تو تشریح شده تو آیه 4؟ یک کلمه اون اولاش. Hero. Yes, a champion or a hero. So he's the best they've got. اینکه بهترینشون بوده که بیرون اومده. Now, this was the best of human nature. It was the best that man in the flesh could produce. و برترین انسان از نظر فیزیکی بوده. And he was 6 cubits, and when it says and a span, it's almost like saying he was as big as you can get plus a bit more. You know what I mean? Like he's the absolute biggest and best. و اینکه داره اون یه وجبه رو اضافه کنه یه جورایی تو تفسیر ادبیاتیش مثلا میگه شیشه بزنن دیگه بهترین دیگه هیچ رو دست نداره دیگه یه وجبه اینو تفسیر میکنه. But was he a good man or man of faith? آدم با ایمان و خوبی بوده؟ چیزی نگفته فقط در مورد چیز فلسطینیا بوده از ایمان چیزه فلسطینیا No, he was Palestine. Yeah, they worship idols. They worship the fish god because they live by the sea. Yeah. چون و خدای دریا رو میپرستن، خدای ماهی رو میپرستن. So what do we think Goliath might represent? فلسطینی‌ها موقع میپرستن، الان اینجا ننوشته. فلسطینی‌ها بت پرست بودن، ولی اینجا الان که بخونیم بریم جلوتر میگه که میگه که نمیدونم لعنت وقتی داوود میاد باش به جنگی میگه که لعنت میفرسته و از طرف خدایان خودشون، خدایان فلسطینیان، خدایشون با خدای اسرائیل فرق میکنه. What do we think Goliath might represent? If David represents Jesus as a good faithful shepherd, اگه داوود بیانگر عیسی مسیح به عنوان یه چوپان و شبان نیکو، جولیات میتونه بیانگر چی باشه؟ نمایانگر چی باشه؟ دجال. آقا من چی بگم به اینا؟ دجال چیه؟ Enemy. Enemy, yeah. And what is the enemy? What was the enemy Jesus was fighting all his life? چه دشمنی و مسیح دائما تو زندگیش باش می‌جنگید؟ نفس. گناه. بیشتر Sin, really, it's human nature. ذات آدمی دیگه در اصل. The flesh, our thinking, the man's way of کل هر thinking, چیز فیزیکی و جسمی و دنیوی. and man's philosophy. And here's a man who embodies, he's like full of human و nature. اینجا دقیقاً یه معنی داریم که یه مردی رو داریم که دیگه از نظر فیزیکی هم پره. پس جولیات نمایانگر یه انسان فیزیکیه که هیچ روح خدایی نداره و فقط به دنیا فکر میکنه. So what was he wearing in verse 5 and verse 6? چی پوشیده تو آیه 5 و 6؟ کلاه شودی برنجی تنفوشی از زره به وزن 5000 از قدرتش داریم. They told. Yes. I need the English words. Armor? Yeah. Well, Yeah. yeah. Armor. Yeah. Yes, and what was the armor made from? از چی درست میشه زره؟ Metal. What kind of metal? Iron. No? برنج. چی بود؟ چی نوشته؟ Brass or bronze? Yeah, brass. Brass. So now brass in the Bible represents human nature. It represents man. برنج در جنس برنج تو هم مجسمه نبوکدنضر یاد باشه. نمایانگر ذات آدمیه تو کتاب مقدس. Now, and I realize this is a little deep, but brass is a common metal. It's not a precious metal. و برنج هم یه فلز خیلی ساده و نرماله، یه فلز گرانبها نیست. همه جا یه فلز معمولیه. But it can be polished to shine, and that's what God wants in our lives, for us to wipe off our human nature. ولی برنج فلزیه که اگر جلاش بدی میدرخشه.
یعنی اون برنج نمایانگر ذات انسانیه که خدا دوست داره یعنی پولیشش کنی در اصل بسرایش و جلاش بدی یعنی خود ابدیا بزدایش در اصل Polish. Same way. Yeah. Okay. Now, do we know how heavy this armor was that he wore, this chainmail? این چقدر سنگینه این زرهه. In verse 5. داره میگه که کلا این داره منظورش اینه که یه مقدار این سنگینه این حرفایی که داره میزنه. تفسیر این تشریح در واقع این جولیات داره قشنگ میگه که این آدم بیانگر یه انسانه مادی دنیوی که پر از گناه سنگینی گناه رو دوشش زره نمایانگر گناه و فلان انسان کاملا یعنی شخصیتش متضاد داوود. So how heavy was it? چقدر سنگین بوده؟ It's in verse 5. آیه 5. 5000 این پایین چی زده؟ یک در عبری شکلش این مدل 11 و Mine says 5,000 shekels. Same in yours? Sorry? The weight of the armor. 5,000 shekels. Verse 5? 5. At the end of verse 5. Yes, 5,000 shekels. Yeah. Do we know what a shekel is? No. A shekel is 11.5 grams. It's the Israeli currency. It's a coin in Israel. Still is today. Israeli shekel. هنوزم واحد پول اسرائیله. این شکل دیگه واحد پول اسرائیل. Anyway, in today's weight, it's 35 kilograms. میشه 35 کیلوگرم. 35 kilograms. Imagine getting that on. So he's so it's extremely heavy, but it is possible to wear something that big if you're 9 foot tall. خب برای اون آدم با اون قدش با اون هیکلش میشده. Now what about verse 7? It tells us how heavy his spear was. و آیه 7 داره راجع به سرنیزش میگه. این Verse 7. It's not the spear, it's the tip of the spear. 600. The point on the spear. It says it was فقط سر نیزش تازه نه خود نیزش. 600 shekels of iron. Now that is about 5 kilograms. 5 کیلو هم. Now this is 1 kilogram. 1 kilogram. 5 of these. And that's on the end of his spear. فقط ته نیزش بوده. So if that goes through you, it's going to come out the other side of you. So this was a really strong, frightening man, giant in front of him. پس یه آدم فوق العاده وحشتناک و وحشت آور و قوی. So the point is that this is human nature in all its ugliness, really. پس این تمام این چیزای بیانگر اینه که یه آدم نمایانگر انسان با تمام زشتیاش. Now the worst thing about Goliath was the things that he said. و بدترین چیز جولیات چیزایی بود که میگفت و تفکر و حرفاش بود. So what does he say in verse 8? What was he shouting? چی رو داره خطاب میکنه داد میزنه آیه 8 به اسرائیل؟ He's mocking them. دنبال یکی میگرده که باهاش بجنگه. He was looking for a person to fight with. Give me a man. Give me a man. I want to fight. Okay? Choose a man. And he said, what was going to happen to whoever Goliath fought against? What was going to be the outcome? اگه نفر بره با این بجنگی چی میشه؟ اگه پیروز بشه اینا بندگان عمر میشه. نه فکر کنم اون جلوتره. What you mean? So at the end of this fight, what was going to happen? But if someone could kill him, they will be servants. Yeah. And the other way around. Yeah. So whoever won this fight between Goliath and an Israelite, they would have to serve the other. پس هر کی قرار شد به بازه در واقع اون قوم بره بندگی اون. And what was the reaction of Saul, King Saul, king of Israel, and his army? What was their reaction? Reaction و همه ترسیدن. Were they queuing up to fight Goliath? Scared. In fact, verse 11 says, Saul and all Israel, they were greatly afraid. به وحشت افتادن و بسیار ترسیدن. So, like every one of us in this room,
we would be scared of this man. و مثل در واقع همه ما تو این اتاق که این آدم میترسیم. So we've got this vivid picture really of this man who's probably had a big beard, hairy chest, big arms, 3 meters tall, representing he's blaspheming Israel, blaspheming the God of Israel, and he's throwing down a challenge. و تصور بعد این تقریبا چیزی که اسرائیلی‌ها دارن می‌بینن اگه بخوایم تصور کنیم میگه الان همه رو بررسی کرد به خاطر اینکه ما بتونیم این آدمو تصور کنیم که چرا همشون ترسیدن و با اون قد و با اون هیکل با اون دم و دستگاهی که داشت. So who does God choose to fight Goliath? Does he choose the biggest, strongest, tallest man of Israel? و خدا کی رو انتخاب کرد برای جنگیدن با جولیات؟ یا آدم گنده و قوی ترین آدم اسرائیل انتخاب کرد؟ No. So let's read now about Most David. faithful one. Pardon? Most faithful one. The most faithful, yeah, and it's incredible when we read this now. Let's read from verse 12 to verse 19. 12 تا 19. Trabit me të mëdhet e Isait ishin shkuar në luftë me Saulin. Emrin e të tjerëve të birit e tij e kishte shkuar të ishin Eliab. I paralindur, Abinadab I dyti dhe Shahama I treti. Yes. 14. Yes, 14. And David was the youngest, and the 3 elders followed Saul. But David went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. اما آن فلسطینی 40 روز صبح و شام بیرون می آمد و خود را نشان میداد. روزی یسوع به پسرش داوود گفت یک ایفه از این قلعه برشته و این 10 قرص نان را گرفته بی تأمل برای برادرانت به اردوگاه ببر. این 10 تکه پنیر را نیز برای فرمانده هزاره ایشان ببر و از سلامتی برادران جویا شو و از ایشان خبری بیاور. شاول و برادران داوود همراه با همه مردان اسرائیل در وادی ایلا در حال نبرد با فلسطینیان بودند. Okay, yes. So how does the Bible describe David in this section? داوود رو چجوری تو این بخش کتاب مقدس چیز کرده تشریح کرده؟ پیر و داوود پسر کوچکی یه خانواده بوده. The youngest in the family. So if you're the youngest in the family, are you the most respected? آیا کوچکترین باشی آیا بیشترین احترام به خانواده میذارن؟ No. You're like the baby, aren't you? Yeah, so your brothers tell you what to do. و برادرها دربار میگن که این کارو بکن اون کارو. You go and feed the sheep. تو برو گوسفندا رو بچه را. But what were the 3 verse 13 tells us what were the 3 oldest sons of Saul of Jesse doing? سه تا دیگه چیکار میکنن؟ 3 تا پسر بزرگش. Fighting. They were in the army. So they were the ones who were following Saul and they were afraid. و آره دیگه 3 تاشون در حال جنگ بودن و پیرو شاول رفته بودن پیش. Where did David come from? What was his hometown? خونه‌شون کجا بوده؟ همونجا که عیسی به دنیا میاد. Bethlehem. So where do we read about Bethlehem? کجا in our Bible? کجای کتاب مقدس اسمش اومده؟ Somebody over الان there. گفتی. He said it's a place where Jesus born. Jesus was born there many years later, but what سال قبل‌ترش. beforehand? Who lived there? We read about this. کی تو بیتلهیم زندگی می‌کرده؟ She's on the wall over there. Jacob. اونجا راست میگه. کی تو بیتلهیم زندگی؟ There's only 3 people. سه بین اون 3 تا یکی بوده. One woman. یه زن. Ruth. Remember? She lived. Her mother lived in. Or her mother-in-law lived in Bethlehem. Went to Moab. Came back to Bethlehem. بیتلهیم بودن دیگه با مادر زنش که رفتن بعد موآب و بعد دیگه بچه‌هاش مردن بعدن موآب دوباره برگشت. At the end of that story, she had a child called Obed, who had a son called Jesse. و اگه یادتون باشه روت آخر داستان روت یه بچه آورد به اسم عبید هم یسا رو آورد. یسا هم داوود آورد دیگه.
So now we've got داوود David. نسل یسا هم روت اینا تو شجرنامه داوودن چیزن. So now we've got David, who is the son of Jesse, و اینجا داوود پسر یسا، great grandson of Ruth. نوه نتیجه روت. Yes. So what was David's job? What was he doing? Verse 15. شغلش چی بوده داوود؟ shepherd. Shepherd. So we said at the start that David represents Jesus. و اولش گفتیم که داوود نمایانگر عیسیه. And this is one of the reasons, because این یکی از دلایلش. he's a shepherd looking after the sheep. عیسی هم شبانی بود که دنبال گوسفنداش بود. And Jesus is described as the good shepherd. و مسیح هم که به عنوان شبان نیکو همیشه گفته میشه ازش. So what happens in verse 17? چه اتفاقی تو آیه 17 افتاد؟ What happens? His father sent him. Right, his father sends him to the army to do what? To take some food for them. For his brothers. Yeah. So this is Jesse was a very faithful man, and I think this is where he understands that David needs to do something. و قطعاً جدا پشت این برنامه غذا بردن یسا اونجایی که خیلی آدم خدا پرست و ایمانداری بوده میدونسته که قرار داوودو بفرست و قرار داوود یه کاری بکن. So how do you think David's brothers are going to treat him when he comes? Yes, David's here. Come on, little brother. برادرها چجوری رفتار میکنن داوود بیاد؟ میگن او خوشحال میشن، میگن اومدی بیا اینجا. No, why you? Yeah, yes, why you are here? What are you doing here? In fact, let's read this. This is really nice. It tells us in verse 28. Let's read verse 28. و اما الیاب برادر بزرگ داوود شنید که او با آن مردان سخن میگوید. پس بر او خشم گرفته پرسید برای چه به اینجا آمدی؟ آن گوسفندان کم شمار را در بیابان نزد که نهادی؟ من از گستاخی و شرارت تو آگاهم. تو تنها به تماشای جنگ آمده ای. So how did his brothers treat him? چجوری رفتار کرد؟ بد دیگه. بد. Yeah, what are you doing here? You should be at home. Humiliating. Yeah, you're embarrassing us. And that's a nice little point, I think, in this chapter, because it makes the Bible real. That's exactly what would happen, isn't it, in real life? و این دقیقاً با اینکه زیاد شاید تو خوندن چیز جالبه ولی یه نکته‌ایه که یه جورایی ثابت میکنه که داستان واقعیه و دقیقاً چیزی که تو زندگی واقعی هم اینجوری اتفاق میفته. اگه یه بچه کوچیک‌تر بره پیش برادر بزرگتری تو اون شرایط میگه تو برای چی اومدی برو. So how do we think David felt about Goliath blaspheming and being aggressive towards و حس Israel? داوود چجوری بوده نسبت به جولیات، این که خیلی زننده و تهاجمی نسبت به اسرائیل حرف می‌زد. He really liked to kill him. Yes. Yes, he was angry. It made him angry because the God who he worshipped was being made mockery of, made fun of. به خاطر اینکه اولین باری هم که ببین اگه میاد سخنان اونو میشنوه، الان یادش میاد کجا بود که میگه این چرا داره به خدای اسرائیل توهین میکنه و سر این عصبانی بود که داشت به خداش توهین میکنه. So why didn't King Saul fight Goliath? چرا پادشاه شاول با جولیات جنگ نکرد؟ خودش رو در حد اون نمی‌دیدن که بی‌تفسیره. Because he found himself weak. Weak, yes. He was afraid and he didn't have the faith of David. و ایمانش هم اندازه داوود نبود که بخواد. So let's read about what David says now, and this is absolutely amazing for this young man. ببینیم داوود چی میگه و این برای اون انسان اون یه جوونی به اون با اون سن خیلی عجیبه. So verse 32 and 33. 32 33. داوود به شاول گفت هیچ کس به سبب این فلسطینی خود را نبازد. خدمتگزارت میرود و با او میجنگد. شاول در جواب گفت تو را یارای رویارویی و نبرد با این فلسطینی نیست، زیرا که جوانی بیش نیستی، حال آنکه او از جوانی مرد جنگ بوده است. So just like Psalm 23 that said I will fear no evil,
David is not afraid. و همونجوری که الان خوندیم تو مزامیر 22 گفتش که من از هیچ چیزی نمیترسم چون تو با منی و اگر دره مرگ رد شم. But how does David describe himself in verse 32? تو آیه 32 خودش رو چجوری توصیف کرده داوود؟ چه کلمه است؟ خدمتگزار. servant. As a servant, not as look at me, I'll fight this guy. با I'm غرور big and نرفته strong. بگه من قویم، من میرم میکشم فلان. You're میگه so- بگذار خدمتگزارت برم. Yeah, he said I'm your servant, just like Jesus. و دقیقاً همون فروتنیش در واقع دقیقاً مثل عیسی مسیح. So does King Saul say, great idea, off you go? بس شاول هم برایش گفتش که خیلی خوبه برو. نه گفتم نمیتونی. No, he didn't let him to go. No, he said, look, you won't last 5 minutes. can't, yeah. You're going to be killed straight away. This man he's been in the army, he's been a soldier for many years. و میگه که این تو بالاخره ارتشی و سالهای سالا تو جنگیده. So let's look at what David says now, because David has got an answer for this. و داوود برای این هم جواب داشت. So verse 34 now to verse 37. 34 تا 37. اما داوود به شاول گفت کار خدمتگزارت شوپانی گله پدرش بوده است. هرگاه شیر یا خرسی آمده و بره ای را از گله ربوده، من از پیش رفتم و ضربتی بر آن وارد آورده، بره را از دهانش رهانیدم و اگر بر ضد من برخاسته ریشش را گرفته و آن را زده و کشتم. خدمتگزارت هم شیر کشته است هم خرس. این فلسطینی نامختون نیز همچون یکی از آنها خواهد بود، زیرا که لشکریان خدای زنده را به چالش می‌کشد. داوود سپس افزود همون خداوندی که مرا از چنگال شیر و خرس رهانید مرا از دست این فلسطینی نیز خواهد رهانید. پس شاول به داوود گفت برو خداوند با تو باشد. Okay, so what does David say? Does David say, okay, King Saul, I understand. I've offered to help now, but now I'm going to go away because you've told me I can't fight. بعد چیکار کرد؟ داوود موافقت کرد و گفتش که باشه دیگه، پس حالا که اجازه نمیدیم من مرخص شم برم. نه سماجت insisted on. He insisted. Yeah. And what was the reason? What were the reason he gave for being able to fight? دلیلش چی بود که می‌خواست به شاول بگه که من میتونم با این آدم بجنگم؟ He had a lot of experience for killing and keeping flocks. And what was that? Because he was strong, because he had big muscles. چون قوی بود و No, because it's his faith power, not his physical power. Yes. So it's all in here, or in here, isn't it? Yes. So he treated Goliath just like a wild animal. و با جولیات در واقع همون یه حیوان وحشی میدید که باهاشون می‌جنگیده قبل. He saw no difference. هیچ تفاوتی نمیدید. So the lesson here for us is when we see human nature, when we're tempted with sin and with everything to do with the flesh, we've got to have David's perspective. و درسش بر ما اینه که گفتیم که جولیات نمایانگر چیه دیگه. پس هر وقت ما با یه چیز دنیوی به مشکل خوردیم باید دقیقاً همون دید داوود رو داشته باشیم و نباید بترسیم و ایمان داشته باشیم به مشکلات زندگی. So do we think now that Saul was happy for David to go and fight? فکر می‌کنی شاول خوشحال بود که داره میره داوود برای جنگیدن؟ براش فرقی نداشت. He was easy. No difference. It's no different. Well, let's see. We'll read now about what he thought, the way Saul thought he could solve the problem, or the way he could help. Yeah. برای اینکه طرز فکرش بالاخره تونسته کمک کرد. So verse 38 and 39. 38 و 39. آنگاه شاول جامعه خویش را بر داوود پوشانید و کلاهخودی برنجی بر سرش نهاد و او را به تنپوشی از زره ملبس ساخت. Kostak David begjitës shpatën e Salit mbi armët dhe u përpoqte ecë, sepse nuk ishte mësuar. Por David I tha Salit, unë nuk mund të ecë më këtë armë sepse nuk jam mësuar me ta. Dhe kështu derzit e hoqën nga trupi I tij. Okay. Thank you. So, what did Saul try to do to help David? چیکار کرد که شاول بتونه بلکه کمک کرده باشه به کلاهخود و لباس. He gave him and put him on some helmets and armor. Yeah. And what was this armor made out of?
از چی ساخته شده بود؟ Bronze. So Saul thought he could fight Goliath with muscle, with man's. در واقع شاول فکر می‌کرد که داوود قراره که با قدرت انسانیش این آدمو بکشه. Now, a little side point here is that Saul wouldn't have asked David to put his armor on if David wasn't a grown man like Saul was, and we know Saul was head and shoulders above, higher than the average person. So David must have been a big person as well. You know, he's a grown man. و خود داوود هم خب بالاخره مرد چیزی بوده دیگه، رشد کرده، قشنگ اینجا قدش قدمت داره، چون به خاطر اینکه خود شاول داره زره بهش میپوشونه، قطعا زره اندازه است که داره بهش میپوشونه. So he's not a little boy who's, you know, بچه کوچیک نیست. 12 years old. You know, he's probably 20, 25 maybe. Okay. But David puts off this armor, doesn't he? Because he understands that this armor isn't going to save him. و داستان‌های کربلا داره در میاد همش. این قاسمه که زره رو در آورد با کفن رفت، اینم قضیه‌اش همینه، 13 ساله بود. و اونم در آورد دیگه، داوود هم در آورد. So what was going to save him? چی قرار بود بر نجاتش بده؟ God and his faith. His faith in God. God would look after him no matter what he was wearing. و مهم نیستش که اصلا چی قرار بپوشه و چی تنشه. So, let's see how he kills Goliath now. I'm sure we know this. Verse 40. کشتتشو دیگه هم میدونن دیگه. آیه 40. Verse 40. Okay, verse 41. And the Philistine came on and drew near unto David, and the man that bare the shield went before him. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was just a youth and ruddy and fair countenance. 43. پس به داوود گفت آیا من سگم که با چوب نزد من میایی و به نام خدایان خود داوود را لعن کرد. 44. بدو گفت نزد من بیا تا گوشت تنت را به مرغان هوا و جانوران صحرا بدهم. Okay, sorry. اون که پرسیدی اونجاشو رد کردیم نخوندیم. این میره که نون ببره برای برادراش و نون رو به پادشاه بده که میشنوه. دوباره یارو میاد رجز میخونه. میگه که این کیه داره میاد رجز میخونه؟ چرا همتون وایسادید نگاه کردید؟ نگاه میکنید. بعد داداشش میاد میگه چی داری میگی تو؟ جمع کن برو نون تو آوردی برگرد. اینجوری میشه میشنوه خودش میشنوه. Okay. So how was David going to defeat Goliath? بعد داوود قراره چه جوری شکست بده جولیاتو؟ You mean the tools or they answered by his faith? Yes, but how was he going to? نه با چه روشی؟ Some stick and a sling. Like this. And what went in the sling? Gold, sand, stone. Gold? Stone. Sang. Smooth stones. Okay. Yeah. Pange. Sang. Pange sang. Yes. Now, we're not told this directly, but why did he have 5 stones? توضیح نده اینجا چرا 5 تا سنگ برداشت. Was he going to miss 4 times? قرار بوده 4 بار، یعنی فکر می‌کرده 4 بار تیرش خطا میره. نه چون که عادتش طبق عادت. He used to. کجا نوشته عادت داشت؟ He used to take 5 stone every time. Okay, maybe. What? Shepherd boys get very bored looking after sheep. It's very boring. So, what would they practice doing? یه بچه چوپان که همش بعد مراقب گله باشه خب خیلی کار حوصله سربریه دیگه. چیکار میکنه که حوصله‌اش سر نره؟ So dropping it, you know. Yeah, throw it. Put something on a wall. Yeah. Try and knock it off. Spend all day doing that. Yeah. But he had 5 stones. We're told elsewhere in the Bible that Goliath had 3 sons and a brother. So maybe after he killed Goliath, he was going to use his stones for the rest of his family. جای دیگه نوشته شده که جولیات یه برادر داشته 3 تا پسر. احتمالاً 5 تا رو برای اون باشه که 5 تاشون رو بکشه.
So how did Goliath feel about David coming towards him? جولیات چه حسی بهش دست میده وقتی میبینه داوود داره میاد؟ قشنگ آقا چیزها باور کن قشنگ قاسم ابن الحسنه. قشنگ قاسم اصلا نظر نمیده. نه اصلا دیگه تو کی هستی که اومدی برام من Verse 43. Verse 43. نه دیگه داره نکته هاشو از توش در میاره دیگه. اصلا چرا 5 تا سنگو که اینجا مثلا ننوشت یا اینکه نه این سبک درس دادنش کلا چالشیه دیگه دیوید. ولی خب مثلا داوود بیان نمایانگر چیه یا جولیات آره میدونم ولی خب نمیتونه خیلی سوال سختم بپرسه چی بپرسه. Okay, do we have an answer? Sorry. Just talking. So how did Goliath feel about David? In جولیات چه حسی داشت نسبت به داوود؟ Verse 43. Verse 43. آیه 43 گفته دیگه. How did he feel? And the Philistines David come to me. من سگم که گفتش من سگم که بیای سنگ اصرار رو. Give me a clue. He saw him as a very weak person. Like a flea. Yeah. Like a fly. Yeah, he says that he was insulted. He said, "Why have you sent this boy out to me? تمسخر دارم میکنم میگه چرا دارید اینو میفرستید؟ I want a fair fight. I want a proper fight. I want to fight a man as, the best و you've یه got." نفر قوی رو بفرستید. بهترینتونه در واقع برای من بفرستید. But even so, he was going to destroy him. Look at verse 44. آیه ولی با این حال میره و شکستش میده دیگه. آیه 44. He said, "I'm going to kill you, and the birds are going to eat your body, و eat your بهش flesh." میگه من میکشمت و بدن تو پرنده بخوره. So if you were David now, how would you be feeling? داوود بودید چه حسی داشتید اینجا؟ Looking up at a giant, ترس و وحشت. covered head to toe in armor. Scary. But he was faithful. Yeah, but look at what he says in verse 45. Let's read verse 45. 45. آنگاه داوود به آن فلسطینی گفت تو با شمشیر و نیزه و زوبین نزد من میایی، اما من به نام خداوند لشکرها خدای سپاهیان اسرائیل که او را به چالش کشیده ای نزدت میایم. Okay, so he says you've got with the weapons, you've got the sword, the armor, you've got everything man can think of to protect himself. و داوود براش رجز میکنه دیگه و میگه تو به نظر خود نیرو داری، قدرت داری و هر چیزی کلاه خود و زره، هر چیزی که برای جنگ نیازه. But what was David's weapon? سلاح داوود چی بود؟ ایمانش بود. Faith. He doesn't say I'm coming with my shepherd's sling. نه نمیاد بگه که من با قلاب سنگ چوپانی اومدم. He says I come to you in the name of God. بهش میگه که بعد در نام خدا اومدم. And look at what he says now in verse 47. This is brilliant. آیه 47. و تمامی این جماعت خواهند دانست که خداوند به شمشیر و نیزه نجات نمیدهد، زیرا نبرد از آن خداوند است و او شما را به دست ما خواهد داد. Okay, so this is a common idea in the Bible that God doesn't need the weapons of man. و یه نظر و کلا ایده خیلی مشترکه تو کل کتاب مقدس است که خدا هیچ سلاحی نیاز نداره. There are so many stories of great victories for Israel where God didn't use the sword or a weapon of man. و خیلی داستانه هست تو کتاب مقدس که جایی که اسرائیل قوم ها رو شکست میدادن خدا اصلا از سلاح استفاده نمیکرد، سلاح انسانی. Really, God just there are quite a few battles, war stories in the Bible where God just uses any means apart from weapons. و خیلی جنگ‌ها و مبارزات هست که تو کتاب مقدس خدا از هر نوع وسیله ساده استفاده کرده برای شکست دادن. Now here's the amazing bit now in verse 48. و آیه 48. And just let's read verse 48. چون آن فلسطینی برخاسته پیش آمد و به جهت رویارویی با داوود نزدیک شد، داوود نیز به شتاب به سوی میدان نبرد دوید تا با او رویارویی شود. So normally when you have two people fighting each other, they go towards each other very slowly, don't they? Yes. What does it say that David did? قطعاً تو اینجور جنگا وقتی دو نفر میخوام با هم جنگن دید که خیلی میچرخن و یواش یواش به هم نزدیک میشن.
ولی اینجا چی گفته؟ داوود شتابان سریع رفت. Hurry up. He ran towards him. He ran towards this giant. I mean, this is amazing. Think of this if this was you running towards this giant who's scary. دویدن با شتابش بدون هیچ ترسی واقعا عجیبه. And when we think about this representing what Jesus did, he didn't hesitate to defeat this man of sin. و دقیقاً دشمن مسیح گناه بود دیگه، ولی مسیح هیچ وقت آسته نرفت. هیچی هم دریغ نکرد برای اینکه بتونه اون دشمن رو شکست بده. So we're thinking a minute about David representing Jesus destroying sin and human nature. و الان به این میرسیم که چجوری میتونه داوود تو این نظرم بیانگر مسیح باشه که چجوری جنگید با دشمنش، یعنی گناه و مرگ، و اونو از میون برداشت. So let's just read verse 49 to 51. 49 تا 51. آنگاه دست به کیسه‌اش برد و سنگی از آن گرفته با فلاخن پرتاب کرد و به پیشانی آن فلسطینی زد. سنگ در پیشانی او فرو رفت و او به روی بر زمین افتاد. بدین سان داوود با فلاخن و سنگ بر آن فلسطینی چیره شد و بی آنکه شمشیری به دست داشته باشد او را زد و کشت. سپس دوید و بالای سر آن فلسطینی ایستاد و شمشیرش را گرفته از غلاف برکشید و او را کشت و سرش را با آن از تن جدا کرد. فلسطینیان چون پهلوان خود را مرده دیدند گریختند. آنگاه مردان اسرائیل و یهودا نعره زنان برخاست و فلسطینیان را تا جد و تا دروازه های اقرون تعقیب کردند، به گونه‌ای که مجروحان فلسطینی از شعرایم تا به جد و اقرون به راه افتادند. And then finally verse 54. 54. و بنی اسرائیل از تعقیب فلسطینیان بازگشتند و اردوگاه آنان را غارت کردند. 54. داوود سر آن فلسطینی را برگرفته به اورشلیم برد، اما زره او را در خیمه خویش نهاد. Okay, thank you. So, how did David kill Goliath? چجوری کشت؟ یه دونه سنگ Slung it. Slung? Yes. The sang? Yeah. Hit him in the side of the head here. In that soft bit here. Did that kill him? کشتش این اونو؟ نه افتاد زمین و just knocked him out. Yeah. Made him unconscious. Now, از هوش بردش. so he falls down, and then in verse 50, does it say how? It tells us in verse 50 how David overcame Goliath. آیه 50 میگه چجوری پیروز میشه بهش. میگه It says he prevailed or overcame with a sling and with a stone. Okay. دقیقاً کلمه چیره شدن استفاده کرد. And then it makes a point at the end of verse 50 that there was no sword in the hand of David. نکتهش هم آخر آیه است که در واقع برای ما آره دیگه برای ما چون برعکس تو فارسی برعکس میشه دیگه میشه با فلاخن و سنگ بدون آنکه شمشیری در دست. So David didn't need a weapon to defeat this champion. پس به هیچ سلاحی نیاز نداشت تا اینکه بتونه این. But what does he do next? بعدش چه کار کرد؟ بعد سرش جدا کرد با شمشیر خودش. قاتل میشه. Do you think this was a Do you think this was a sword he could just pick up and چی شده؟ be like it'd be a massive sword. Cut off his head. So he killed Goliath with Goliath's own sword. با خود شمشیرش بوده؟ با خود شمشیر. And what does he do with the head? با سرش چیکار کرد؟ برد پیش پادشاه. And he gave it to Saul. No, look, verse 54. 54. Yeah, you would think he would give it to Saul, but he doesn't. What does he do? Verse 54. He took it to Jerusalem. He took it to Jerusalem. Now this is really, really important. We're going to finish in a minute. But ولی این خیلی مهمه این اورشلیم بردنش. I want to look at four verses now throughout the whole Bible that talk about what David really had just done with Goliath in chopping off the head of this man of sin. 4 تا آیه رو میخواد بررسی کنه تو کل کتاب مقدس که میگه که داوود سر چیز اورشلیم. You should all know the first verse because this is a famous verse in Genesis chapter 3. اولیش رو میگه خب میدونید چون پیدایش باب 3 verse 15.
3:15 دیگه. مهمترین سوال مصاحبه غسلم هست. So all the way through we're going to think about a faithful man defeating a man of sin. و آیه 3:15 داره راجع به مرد ایمانداری صحبت میکنه که یه آدم گناهکار رو در واقع میکشه. این که نسل مار آدم گناهکاره و نسل زن هم عیسی مسیحه، چون تنها کسی که از زن به وجود اومد. So remember this, hopefully you'll remember this verse. It talks about verse 15. قبلا زیاد راجعش حرف زدیم. The seed of the woman, which is Jesus, bruising the seed of the serpent's head. بعد داره میگه که نسل زن که عیسی مسیحه سر نسل ما رو خواهد کوبید که گناه. Come over now to Genesis 49. این اولین ارتباطش پیدایش باب 49. Now, which tribe was David from? Any idea? Which tribe of Israel? از چه قبیله‌ای بود؟ قبیله بنی اسرائیل بود. اون 12 تا قبیله. Yes, Judah. Good. Yeah, so and Jacob had 12 sons, didn't he? One of them was Judah. 12 تا داشت دیگه که یکیش یهودا بود که بعد مسیح هم از نسل یهودا میاد دیگه. And when Jacob is about to die, he gives a blessing to each of the 12 sons. و وقتی یعقوب داشت میمرد به برکت داد به 12 تا بچه‌اش دیگه. و دلیل اینکه یهودا شد بهتون قبلا توی جلسه گفتم که رئوبین که فرزند اول بود رفت با زن باباش خوابید، اون دوتا هم کشت و کشتار کردن، خدا ازشون نخستادگی رو گرفت، رسید به بچه چهارم که یهوداه. داره میگه آیه ای رو بین تو نخستاده منی، توانایی من بنابر نیروی من برتر و همه اینا رو داره میگه زیرا که بر بستر پدر خود برآمدی دیگر برتری نخواهی داشت. اون دوتا هم که رفتن، شمعون و لاوی هم که آلات خشونت شمشیرهایتان، این دوتا هم اینجوری رفتن کنار، رفتن یک شهری رو دروغ زدن، دروغ گفتن بهشون و کشتنشون شبونه و فقط موندش رسید به یهودا. Have you gone through verse 8? So No, just 8. Okay, background, yeah. So Genesis 49 and verse 8. This is what he had to say about Judah. What would happen to Judah? و این دقیقاً چیزی بود که یعقوب به یهودا پسرش گفت که قرار چه اتفاقی بیفته. برادران تو رو خواهند ستود. So what does he promise would happen to Judah or somebody from Judah's family? چه قولی داد پس به یهودا و هر کسی که حالا از نسل یهودا میاد. In verse 8. Your brothers will admire you. Yeah, and after that, the next بعد phrase. از اون آیه ادامه داره. قسمت بعدیش. And your hand will be. و پدرت در برابر تو تعظیم خواهند کرد. Your hand will be on the neck of your enemy. So if my hand is on, you're not my enemy, bro. But if my hand's on someone's neck, you're in control of them, aren't you? و در واقع دست برگردن کسی باشه یعنی کنترل You have complete control over them. And David came from the tribe of Judah. و داوود هم که از Who else came from the tribe of Judah? یهودا. کی بود دیگه از نسل یهودا؟ Jesus. If the answer is always Jesus, by the way. میگه جواب اینجور سوالا کی بود همیشه عیسی بگید. So what enemy would Jesus have his hand on? و چه دشمنی مسیح اینجوری دستشو گذاشت رو گردنش؟ دشمن مسیح کی بود؟ Just like David had his hand on the neck of Goliath. Sin. Yeah, human nature, sin. نسل He would control it. ذات آدمی گناه. Just have a look now, Genesis, not Genesis, Psalm 18, مزامیر 80, verse 40. 745. In fact, verse 39. Verse 39 and 40. 18? 18. Sorry. Yeah. 684. Sorry. 39 and 40. 39 and 40. 39 و 40. 685. So think about this in like David and Goliath. David says, "You give me strength to go to war, to battle." و در واقع این یاد همون جنگ میفته که خود مسیح و داوود به خدا میگه که در واقع خدا قدرتشو به من داده که برم. And you have made those bow down who rose up against me, just like Goliath. و دقیقاً آیه 40 که گردن دشمنان تو تسلیم هم میکنه. دقیقاً
دقیقاً اتفاقی که برای داوود و And then verse 40. آیه 40 گردن‌های دشمنانتون تسلیم من کردم و نفرت کنندگانم رو هلاک می‌سازم. You've given me the neck of my enemy. Exactly the same. And then finally, in Hebrews chapter و 2. آخرین آیه مرتبط به داستان داوود عبرانیان باب 2 and Doha 14. 14 1572 14 از آنجا که فرزندان از جسم خون برخوردارن اون نیز در اینها سهیم شد تا با مرگ خود صاحب قدرت مرگ یعنی ابلیس را به زیر کشد. So it's not an easy verse this, but it's talking about Jesus and it's آیه saying آسونی نیست ولی داره راجع به مسیح صحبت میکنه. it tells us that Jesus destroyed the devil, our human nature. داره میگه که مسیح ذات بد انسان‌ها رو در واقع بود شرقی و بدی. So all the way through the Bible we have a promise of Jesus and we see it in the life of David, we see it played out in different parts of the Bible in other people's lives. Joseph, Isaac. Yeah, in defeating sin, defeating evil. و این دقیقاً قول عیسی مسیح تو طول کل کتاب مقدس از پیدایش تا الان اومدیم به عبرانیان همه جا پراکنده است که و این کاراکتر مسیح و اینکه قرار شکست بده دشمنانشو و دشمن خودش که گناهه تو مدل شخصیت‌های دیگه مثل داوود به وقوع پیوست و بارها نشون داده شد. So just the final thing, where did Jesus die? آخرین نکته مسیح کجا مرد؟ Jerusalem. Good. So David took Goliath's head, the symbol of sin, to Jerusalem, and we're told in the Bible that Jesus died in a place called Calvary. Yeah. Yes. Yeah. و دقیقاً میگه نکتهش اینه که جایی که مرد بهش میگفتن جمجمه و این آدم داوود جمجمه یا سر این آدم رو برداشت برد گذاشت تو همونجا و همون جوری که داوود سمبولش این بود که بر گناه و بر ذات آدمی چیره شد چون جولیات سمبل آدم بود سمبل انسانه و اصلا عدد 6 تو کتاب مقدس سمبل انسان. حالا یه روز گفتم راجع به اعداد صحبت کنم. آره دیگه همون آره دیگه و دقیقاً این همونه. پس اونجا هم اومد جلوتر و مسیح اونجا بر مرگ فائق شد. اونجا اون بر جولیات فائق شد جمجمه‌اش آورد جایی که مسیح بر مرگ فائق شد. And Calvary in Greek means the place of the skull. You know skull? Yeah. Yes. و این اسمی که دارم میگم کالوری و یونانیش یعنی مکان جمجمه ها. In fact in Greek it's the Greek word cranion. یه کلمه یونانی به اسم cranion. Which I don't know if you have a similar word for skull, but part of the brain or skull is cranium. و یه قسمتی در واقع از جمجمه و سره. So David took the skull of Goliath to this place in Jerusalem called Calvary. پس داوود دقیقا همونطور که خودش گفت جمجمه این آدم برد به یه جایی به اسم جمجمه. And 1,000 years later Jesus Christ would be killed in exactly the same place. و هزاران سال بعد عیسی مسیح در جای دقیقا مشابه همینجا مرد. So David defeated the giant, but Jesus defeated the giant of sin. داوود بر یک عظیم الجثه و غول‌پیکر غلبه کرد و مسیح بر یک غول‌پیکری به نام گناه. So really him taking Goliath's head to Jerusalem was a very symbolic و این بردن جمجمه و سر به اورشلیم نمیشه ساده ازش گذشت خیلی سمبولیک. Okay. Merci. Thank you. Bron has made some shirman. What's it called? Shirman. Shirman. Shir what? Shirman. Is that like tiger? Lion bread. Yeah. So please help yourself. Yeah? Yes. Say it. Thank you. Thank you very much. We didn't talk about number 6 after all that. Everything in about Goliath has number 6 all over it. That's 6
man was made on day 6. 6 represents man. It says he had six fingers and 6 toes on each hand. That's giants. Goliath. Who's 6 fingers? Goliath. And there was a tribe called the Anakim who were giants, and it tells us somewhere else there was a king. He had a bed that was 3 meters long and 1.5 meters wide, and it was made of iron. It's in the Bible. So they were. من خستم. Shall we close? Thank you, Saeed. 4 خوابیدم 7 بلند شدم. از 7 دارم راه میرم. جان. چیکار کنیم؟ اونا باید بیان ببرن دیگه. من که پیاده هم اینجاست بغل میام. Okay. We finish with a prayer. دعا تموم. آکام یه دعا کنه بعد. نه شما راحت باش. Sorry. Lord God in heaven, we thank you for this time we spent together. ای خدای آسمانی سپاس بابت این زمانی که با هم گذروندیم. And we thank you for the lessons we can learn from your servant David. شکر بابت درسی که تونستیم از خادم داوود بگیریم. We pray for your kingdom to come. دعا میکنیم که پادشاهی زودتر بیاد. And for the Lord Jesus Christ to return. و اینکه عیسی مسیح برگرده. And set up your wonderful kingdom on the earth. و تا اینکه پادشاهی عالی و فوق العاده رو روی زمین بسازه. And we ask our prayer through Jesus' name. در نام عیسی مسیح آمین. سوال ازشون بپرسی یه در توضیح بدم. یه چیزی گفتم. بذار اول سوال مسعود asked me I forgot to tell. But David is here. David is killing someone.